Muaj tej tub saib qaij rau qhov dlaim li os. Tas tseeb caag kuv lub nco taw no caag yuav txoj lub no dlaim li ntsuj pem nyaj. Cov koj thaum txwv tuag tag nrho ces cas ua nyuj txug tav no li xwb mog. Tsuav tej tij laug tej poob tag no ces koj muab kuv tej tub tej nyuag saib tsis txaj li os. Koj yuav cas ua, coj hluas nraug tuaj pw saum txaj tiag. Tuaj rau tej tsev no. Ua lawm. Koj ua ib tug nam tsev, koj ua ib tug nam tsev tsis txaj tsis ces mas. Koj puas muaj ib tug tub tus nyuag li cas koj puas tej tub tej nyuag? Koj tej txiv saib qaij rau koj dlaim li os. Plam dliv. Koj tsis txaj muag neej tsa, tsis txaj muag kwv tij zej zog, tsis txaj muag tej tub tej nyuag li los cas los. Koj yuav tsis muaj txiv cas. Ua ib tug nyab ua tsis txaj tsis ces mas yuav koj lub khoom tsis ces mas. Yog ua li ko koj feem has ntxuv mas. Thaum me yuav sib yuav tsis hum ces koj yuav nyiam mus cas mus koj has muab koj tso ntxuv, nyiam mus nyiam muab tej tub tej nyuag xyab tas. Koj tsis hlub tus txiv, koj hlub tej tub tej nyuag li. Koj yuav hlub koj nam koj txiv, hlub koj tej neej tej tsav hab li. Koj tsis yuav lub koj li ne, koj los hlub peb nyab tim muaj yawg hab tim muaj tub muaj nyuag. Tus yawg tseem nreeg nreeg twb tau tuag ne. Koj paub no ces koj tsuas mus ntxag, koj tsuas qe mus nti mus ntxag. Los tej laug na ntxag tuag tus nooj tshuav tus nyob qab roob, tuag tus caav tshuav tus nyob qab hav. Txawm tas peb ruam, peb tej tub nyuag ruam xwb na, peb kuv tsis ruam na, peb kuv tseem tshuav kwv tij coob. Tab sis koj puas muaj puj muaj nyuag tom tsev? Yuav has ntau tsis yuav ncaws tsis yuav ntau, tab sis mas txiv neej yawg na, ua neej nyob lub ntsej muag tsis muaj peb feeb. Koj tseem tshuav puj tshuav nyuag. Koj tshuav puj tshuav nyuag, tshuav koj tej pub, koj tsis mus hlub koj tej pub tseem lug ntxag peb cov nam nyab no. Peb cov nam nyab txhua lam txwv ces nreeg pag hov, nyias tau tuag thiab los. Koj ntshai koj tub muaj tub muaj nyab, tub ua nam ua txiv, tub ua yawm txiv li tas vaj. Li cas koj tsis ua coj lug qha rau koj tej tub tej nyuag, koj mus ua dab tsi koj puas txaj muag koj cov tub cov nyuag tej nyab, tej nyab tej ntxhais tej vauv. Nyab Xwm, koj puas paub tias koj tus yog tus no no? Tej lam puj nrauj puj laib tim tej muag tshav daig peb kiag. Xav roob mus roob tej os, tsis muaj tis nrhiav yus, tsis muaj tis hais yus. Peb neej nyob peb tus txiv neej yawg puj laib puj loos muaj ntau, puj nrauj puj tsov muaj ntau, tsis nyog koj yuav mus tsuj peb tej plaub hau tuaj nrog peb ruam, peb tej tij laug ruam. Koj tsis tau peb ruam. Koj paub has tas, koj paub nws tseem muaj puj thiab, chim no nws tus puj tseem nyob tom tsev. Nyob tas hu tuaj kuv noog saib, yog tus qau luj tom twg es cas yog koj nyam rau koj lawm. Yog li koj xub hu, koj xub hu, yog los yog xub hu koj puas xwm? Nws tas koj muab nws tus xwm tham koj kuj los ne. Hais rau zov plas yog mej yog ib tug qhais tsis zoo tus yog, tsis thawj mej xub hu leej twg hu tej. Koj muab xub niam thuam ntawd neb Facebook no los. Koj plas tso ib tug yawm noog tso tus puv tas li noog tus yawg, noog thwb twg saib yog leej twg xub hu tej. Puab tau nws los koj lub Facebook nws hu koj ntej los? Tag tag li cas. Nyas nyuj nyas luag ib plag tseem thaij duam mas tsis tau li los tau xwb. Koj hu ntej los yog peb tus nyab no hu ntej na? Tab tsis ntau lawm ib plag mej sib ntxav lawm ces mej Thov cov hluas, thov cov hluas khi nyuj kws chaw chaw nyuj coj lug muab dlai os. Tsi qhais cov muab dlai. Koj paub ntsoov tas yog, koj paub ntsoov tas yog nws muaj yawg lawm, tab sis mas koj txhob txwm hu xwb puas yog? Koj txhob txwm hu koj tas koj yuav ntxag no puas yog? Tsis paub tas yog, tab sis mas mej has mus has lug ces li mam paub ces li tas yog, yog li koj ces paub ntsoov yog nws lawm ces yuav ntxag no puas yog? Cov noog koj es yog peb lam tuaj ua es tsis muaj noov los yog cas? Thov txwm hluas lus ntawd muab tus dlai, tej tus dlai tod. Nws tas yog koj xub hu nws, nim no saib yog koj puas yog koj xub hu nws. Kuv qhov kws meb ob leeg hu leej twg hu ntej ne? Tsis mas koj paub li koj lawm, li koj paub tas yog nws muaj yawg lawm. Tsis yog tas nyob dleb nyob ua zej ua zog, mej naj nub mus moog lug lug koj tub paub tas nws muaj yawg lawm. Nws tub paub tas koj muaj puj lawm. Li ko mej yog sib ntxag yog mej txhob txwm ua xwb los yog mej puas yim txhob txwm ua xwb los yog mej yuam kev? Yus los yus tub tsis muaj neej tsis muaj tsaab, yus ib tug nyuj tub ntxhais coj ntxhais cua, yus neej tub qab noj tub ua twg, koj tes paub lawm, tes pheej tub sag mej tsis tias mej mus nyob twg. Mej feem qhais txhua txhua lawm, tsis qhais txhua mas tsis los li tas los. Mej xav nas ntshe Tos xa nyuas tuaj kawm ntawv tod yog kawm rov tom zog los? Tom dua cib. Mej mus ntsib twg, yog ntsib tom roob tshuaj yij los yog ntsib tom nyaj nkim ne? Qhais duv duv lawm. Tom roob tshuaj yij dlo los hov mej mus ntsib rau qhov twg no? Mus nyob li xwb, mus nyob, paub tias nws no, nyob tod zag ob zag peb moos saib koj qhais teej qhov li. Ua los yog tsis yog tau ntev tas cov kwv yog mus tuaj zag tod tas ces wb los hu los hov ntev no lawm, wb hu ib ob hnub ces hu zag, plaub tsib hnub ces hu zag los tsis khoom lawm. Hnub ces kuv nyob lawm teb nws tuaj mus tim Nyab Laj lug nws cas hu wb yog mus nram teb no xwb. Mej mus nyob ib zag nram teb hab? Ces wb mus zag no, zag no yog kuv dua tom teb lug nws. Koj qhais tau los. Mas tau tas. Los tsoo ib tsam zag qhab dluj lug, tsis los zais, los zais mas los, mas hlo tam sim nuav siab. Mej puas xav mus twg? Qhais mas qhais dub, yawg qhais dub, puj qhais dub. Thawj zav yuav tuaj tas, yuav has tawv no yuav tas, kuv tuaj has koj tas cas ua, kuv nkaus kuv tuaj txaj muag koj, koj txaj muag kuv, wb tuaj tseem nyob tuaj tsis mej hlub dleb los tshaj tias mej tseem ntsib hlo koj tseem loj hlo tag no ua li no. Puab has yawm tsis muaj qauj los ne. Tsis no yawg muab koj tsaim los koj tsis xu sab kuv no na. Yog tus ntsuj plaub ntsuj plig nyob ib tas koj lub nrob koj na. Yog kom hais tuaj qhov ko xwb es. Me ntsis los ob lub hlis los yog peb lub hlis no. Ntswj thaum twg meb tsis ncu li. Puas xeeb muaj peev xwm ntswj mus ua li ko es muab tej yawg saib tsis tsim txaj es cas ntswj pes tsawg zag tsis ncu. Es meb ntswj muaj peb lub hlis los ob lub hlis qhe me me. Ob hlis meb ntswj pes tsawg zag? Ob zag ib zag twg ib zag twg? Tau muaj peev xwm nce txaj rooj luag tej puv tawv hab lawm. Tom twg? Ib zag twg? Qhais doov ntswg, ib tug qhais ib yam meb mas li lawm. Xwb. Người bạn cháu chú ơi. Tsis yuam los tsav ib lus li na. Yus txhum lawm os, meb paub tas nyim no meb txhum los tsis paub. Los ntshe los ob lub hlis ua ntej, tseev ua poob npua tom nkauj npua tseev nyob tod, kov kaus kov mais tom nkauj npua tod li.